Pnawn da ffrindiau a chroeso nôl. Wel heddiw 'da ni'n mynd i gael sesiwn bach o ganu efo fi Elin, Swyddog Cymraeg i Blant Wrecsam. So welcome back. Um, so today we'll have a little singing session with me, Elin, and I'm the Cymraeg i Blant Officer for Wrexham. Um, a dyma Dotty, mae Dotty'n mynd i helpu hefyd. Felly, dydd Llun hapus i chi gyd, a happy Monday to you all. Heddiw, 'da ni'n mynd i ddechrau Dechrau'r sesiwn drwy ganu Prynhawn da i'n ffrindiau ni gyd a Prynhawn da Doti. Pnawn da ffrindiau, sut da chi? Pnawn da ffrindiau, sut da chi? Pnawn da ffrindiau, sut da chi? Da iawn, diolch. Pnawn da Doti, sut wyt ti? Pnawn da Doti, sut wyt ti? Pnawn da Doti, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Pnawn da Doti a pnawn da i chi gyd. Wel, nesa. Dyn ni'n mynd i gael sesiwn o ganu ar y thema Popeth Amdana Fi. Felly, dyn ni'n mynd i ganolbwyntio ar y gwyneb a'r dwylo fwya. So today, um, we'll have a little ses session, singing session, on the theme All About Me. And we will be concentrating mostly on the face and on our hands, dwylo. Felly, da ni'n mynd i gychwyn hefo Mae'r Bysydd, Bysydd yn dawnsio, dancing. Un bys, dau bys, tri bys yn dawnsio, pedwar bys, pump bys, chwech bys yn dawnsio, saith bys, wyth bys, naw bys yn dawnsio, deg bys yn dawnsio'n llon. Wel, da iawn, ffrindiau, bysydd yn dawnsio. Wel, nesa, ydych chi'n cofio'r gan Mister Hapus ydw i? Wel, dyn ni'n mynd i ganu'r gan honno nesa, ond dyn ni'n mynd i newid ychydig. So, we'll be changing a few words of the Mister Hapus song. So, instead of Mister Hapus, we'll be singing Babi Hapus. So, happy baby. Babi is a baby. Felly, pwy sydd gen ni yn fan hyn? Mae gen i fabi hapus. Ydyn ni'n barod? Babi hapus ydw i, ydw i, ha ha ha! Babi hapus ydw i, ydw i, ha ha ha! Babi hapus ydw i, babi hapus ydw i, babi hapus ydw i, ydw i, ha ha ha! O, pwy sydd gen i yn fan hyn? O, mae'r babi yma'n drist. Babi trist ydw i, ydw i, bw-hw. Babi trist ydw i, ydw i, bw-hw. Babi trist ydw i, babi trist ydw i, babi trist ydw i, ydw i, bw-hw. Mae'r babi yma yn cysgu, sleeping, cysgu. Babi tawel ydw i, ydw i, sh, sh. Babi tawel ydw i, ydw i, sh, sh. Babi tawel ydw i, babi tawel ydw i, babi tawel ydw i, ydw i, sh, Shh. O, mae'r babi yma yn swnllyd. A noisy baby. Babi swnllyd. Babi swnllyd ydw i, ydw i, hwre! Babi swnllyd ydw i, ydw i, hwre! Babi swnllyd ydw i, babi swnllyd ydw i, babi swnllyd ydw i, ydw i, hwre! Wel, da iawn. Nesa, dyn ni'n mynd i ganu, dyn ni'n mynd i edrych ar ein gwyneb. So we look at our face, a dyn ni'n mynd i ganu gyntaf, mae gen i lygaid mawr. Big eyes, llygaid. Llygaid mawr, big eyes. Mae gen i lygaid mawr weli di. Mae gen i lygaid mawr weli di. Mae gen i lygaid mawr, mae gen i lygaid mawr, mae gen i lygaid mawr weli di. Da iawn, llygaid mawr. Beth arall sydd ganddo ni? Oes ganddo ni trwyn? Trwyn. Mae ganddo ni drwyn yn fan hyn. Ydyn ni'n barod? A mae ganddo ni drwyn bach smwt. Mae gen i drwyn bach smwt, weli di. Mae gen i drwyn bach smwt, weli di. Mae gen i drwyn bach smwt, Mae gen i drwyn bach smwt, mae gen i drwyn bach smwt, weli di. Wel, da iawn. Trwyn, nose, trwyn. Be arall? Clust. Oes ganddoch chi glust? Clust. Ydyn ni'n barod? Mae gen i glustiau weli di. Mae gen i glustiau weli di. Mae gen i glustiau, mae gen i glustiau, mae gen i glustiau weli di. O, da iawn. Clust, ear. Be arall? Oes ganddo ni geg? Ceg? Mouth? Oes, ceg. A dyma ni ceg. Da iawn. Mae gen i geg y fach weli di. Mae gen i geg y fach weli di. Mae gen i geg fach, mae gen i geg fach, mae gen i geg fach, weli di. Da iawn, ffrindiau. Ceg. Wel, nesa, da ni'n mynd i chwarae gêm bach, so we'll play a little game now. A dwi yn mynd i ofyn wrthych chi i ffeindio rhannau'r corff. Felly, ydych chi'n barod? So we'll now play a little game and I'm going, going to ask you at home to find the um, body part. Okay, felly dwi'n mynd i ddweud yn Gymraeg, I'll say, I'll say it in Welsh, um, a dwi eisiau i chi chwilio am yr rhannau'r corff. I want you to spot the, your, um, the body part. Felly, dwi'n mynd i ganu rwan a dwi eisiau i chi chwilio ar am yr yym am y rhan o'r corff. Felly, ydych chi'n barod? A'r gân gynta, a'r rhan o'r corff cynta dwi eisiau i chi chwilio amdano ydy... Gadewch i ni weld trwyn. Trwyn. Felly, ydyn ni'n barod? Weli di dy drwyn, dy drwyn, dy drwyn, weli di dy drwyn. Gwnei siŵr iawn. Da iawn chi, ffrindiau! Dyma'r trwyn, nose, trwyn. Ydych chi eisiau gwneud un arall? Gadewch i ni feddwl. Beth am i chi chwilio am Bol. Ydych chi'n gwybod ble mae'r bol? Wel, gadewch i ni drio. Weli di dy fol, dy fol, dy fol, weli di dy fol. Gwnei siŵr iawn. Da iawn, ffrindiau. A dyma y bol. Bol. Bol y babi. Bol. Tummy. Da iawn ffrindiau. Dych chi'n dda am y gêm yma. You're good at this game. Wel, be am i ni nesa chwilio am llygaid? Ydych chi'n gwybod ble mae'ch llygaid? Gadewch i ni drio. Weli di dy lygaid, dy lygaid, dy lygaid. Weli di dy lygaid. Gwnei siŵr iawn. Da iawn ffrindiau, dyma nhw'r llygaid. Llygaid, eyes, llygaid. Wel beth am i ni drio un arall, we'll try the last one. Un arall, a nesa 'dyn ni'n mynd i gael... Gadewch i ni feddwl, beth am gael y gên? Ydych chi'n gwybod am yr ên? Gên. Gadewch i ni drio. Mae hon ychydig bach yn anodd, ond gadewch i ni drio. Weli di dy ên, dy ên, dy ên, weli di dy ên. Gwnei siŵr iawn. Da iawn ffrindiau, dyma fo'r gên. Gên your chin, gên. Da iawn! Dych chi'n dda. Da iawn. Da iawn ffrindiau. Wel nesa, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar y bysedd. Da ni'n barod a da ni'n mynd i wneud olwyn fawr. So, a big circle. Bys i fyny, bys i lawr, troi a throi fel olwyn fawr. Da iawn. Wel nesa, dyn ni'n mynd i ganolbwyntio ar ein gwên bach del chi. Felly, mae'r babi yma yn gwenu'n ddel. He's got a beautiful smile. A dyn ni'n mynd i ganu can bach. Felly, mae gan y babi ddwy lygad a cheg, ac mae'r ceg yn gwenu, smiling, Gwenu arnat ti. The baby's got a smile for you. Ydyn ni'n barod? Dwy lygad y fawr a thrwyn sgen i, Ceg y fach i wenu, i wenu arnat ti. Wel, da iawn. Ceg bach i wenu, i wenu arnat ti, to give you a little smile. Wel, da iawn. Wel, nesa, dwi'n meddwl bod y sesiwn yma wedi dod i ben. Mae hi'n amser i Doti a mi ffarwelio. Ond yn gyntaf, gobeithio eich bod chi'n saff adref. Um, I hope you're all staying safe at home. Ond mae Doti a fi rwan yn mynd i ganu hwyl fawr i'n ffrindiau ni gyd. Um, felly, ydyn ni'n barod, Doti? Hwyl fawr, Doti, hwyl fawr, Doti, hwyl fawr, Doti, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr, Doti. Hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr!